Nyob zoo ib tsoom phooj ywg uas hmov thiab tshua. Tshwj xeeb hnub no kuv yuav los tham cov lus no rau peb tsoom hluas uas yog peb cov tub ntxhais hluas nyob rau hauv lub ntiaj teb tam sim ntawm no. Ua ntej ntawm no kuv yuav tham txog ntawm peb cov ntxhais ua ntej. Yog hais tias muaj caij muaj nyoog kuv mam li rov qab los tham txog peb cov tub rau nej sawv daws mloog. Vam thiab cia siab hais tias nej cov tub cov ntxhais nej yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Hnub no kuv yuav coj peb los tham me ntsis me ntsis txog ntawm tus tub tus ntxhais txoj kev ua neej los yog kev sib tham ua nkauj ua nraug rau lub caij thaum koj tseem hluas hluas ntawm no. Yog li ntawd koj yuav coj koj tus yam ntxwv zoo li cas, koj thiaj li yuav tau tus uas koj hlub, koj thiaj yuav tau tus uas koj nyiam. Cov no peb yuav muab tham los mus tej zaum yuav ntev nej yuav nkees mloog, tab sis txawm li cas los thov koj qee koj lub sij hawm thiab koj lub me caij nyoog los nrog kuv es peb mloog ua ib ke txuas ntxiv mus. Ua ntej ntawm no kuv yuav tham txog rau peb cov ntxhais. Yog li ntawd koj yog ib tug ntxhais nyob rau hauv lub ntiaj teb ntawm no uas koj tseem hluas, koj yuav xaiv ib tug tub uas muaj lub siab zoo li cas, thiab nws coj tus cwj pwm zoo li cas nws thiaj yuav los pab tau koj lub neej mus rau yav tom ntej. Yog li ntawd qhov no yog qhov uas kuv xav qhia rau koj hais tias koj yuav xaiv tus neeg zoo li cas, nws tus yam ntxwv yuav coj li cas. Peb ua neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no qhia rau peb cov ntxhais, cov tub lawv muaj ib tug cwj pwm zoo zoo thiab lawv kuj muaj ib tug cwj pwm phem thiab. Yog li tej tus cwj pwm kuj ntxim hlub thiab ua rau yus hmov thiab tshua nco nws kawg li. Tab sis muaj tej tus cwj pwm nws kuj yog tej tus cwj pwm coj tau phem phem thiab txawv txawv thiab tsis raug yus siab. Tab sis txawm li cas los peb ua neej nyob rau hauv lub ntiaj teb ntawm no, tej zaum nws twb coj phem phem li ntawd los yus kuj pom nws txoj kev zoo nyob rau hauv nws thiaj los muaj. Yog li ntawd ntawm koj ib tug ntxhais koj yuav mus xaiv ib tug tub mas nws yuav tsum muaj cov cwj pwm hlub tau koj. Nej txoj kev sib tham thaum nej tseem hluas hluas no es nej twb tham tsis sib haum li, nej pheej niaj hnub sib cav sib ceg, hais txog nej lub neej ib tug twb tsis nkag siab ib tug, es nej xav hais tias nej tau los nyob ua ke nej lub neej yuav zoo li cas? Zoo li hais tias twb tsis sib haum li no lawm, kuv ntseeg hais tias ntshe nej txawm los nyob ua ke los ntshe nej lub neej yuav muaj sib cav sib ceg tas mus li xwb. Es qhov no yog qhov uas kuv xav qhia rau koj. Koj yog ib tug ntxhais lawm koj yuav tsum mus saib tus cwj pwm ntawm tus tub uas nws coj tus cwj pwm zoo, nws lub siab ntev, tiam sis ntev rau qhov uas nws thiab nej sib haum xeeb es nej ib tug tsis ua plaub rau ib tug, nej ib tug tsis nim no cav ib tug rau lub caij nej tseem hluas hluas no mas lwm hnub nej lub neej thiaj yuav nyob tau. Tab sis lub neej tam sim no nej nyuam qhuav sib tham xwb, nej tsis tau sib sau los nyob ua ke, es nej niaj hnub sib cav sib ceg, es yuav tseev kom tus tub ntawd ua haum haum koj siab xwb no los nws yeej ua tsis tau. Ho koj ho yuav ua kom haum haum nws siab thiab koj yuav quab yuam kom txhua yam es tus tub ntawd ua raws li koj txoj kev xav xwb no los kuv ntseeg hais tias ib hnub koj lub neej yuav mus tsis tau tib yam nkaus thiab. Tus tub hluas uas nws hlub koj thiab nws txaus siab rau koj, nws yuav tau koj es nej lub neej yuav mus kawg mas thaum nej tseem hluas, nws lub neej ntawd nws yuav coj tau zoo heev, thiab koj tus cwj pwm txhua yam mas tus tub hluas ntawd yuav tsum yog nyiam tag nrho huv tib si. Tsis hais kev hais lus, mus kev hnav khaub ncaws, koj tej kaus hniav, koj tej me plaub muag, koj ob lub qhov muag, koj tej me qhov ncauj pob ntseg, txhua yam txhua tsav no li lus, yuav tsum yog raug nws siab thiab nws nyiam mas nej thiaj yuav ua tau neej mus ib txhis. Yog hais tias tej yam zoo li no tsis raug nws siab ces nws yeej tsis nyiam li na. Koj txoj phuam kauv koj lub taub hau, tej zaum koj siv txoj phuam los dig koj lub taub hau xwb los tej yam zoo li no yuav tsum raug nws siab huv tib si thiab, mas tus no thiaj yog tus uas nws yuav hlub koj. Yog li ntawd, tus uas nws nyiam koj mas nws yuav qhuas koj txhua yam txhua tsav thiab tus uas qhuas hauv nws lub siab tuaj tiag tiag mas koj yuav tsum paub tus no thiab thiaj yog tus uas hlub koj. Muaj ib co nws lam dag ntawm nws lub qhov ncauj, nws lam hais nws lub qhov ncauj xwb mas nws tsis muab nws txoj kev zoo los yog txoj kev uas nws ua tiag tiag los yog nws nyiam koj tiag tiag ntawd tawm hauv nws lub siab tuaj mas tej yam no nws yuav pab tsis tau koj rau yav tom ntej. Tus uas nws nyiam koj tiag tiag nws yuav siv cov lus li Vajtswv txoj lus ntawm no hais. Vajtswv txoj lus ntawm Xalumoos zaj nkauj ntawm no nyob rau tshooj 1 nqe 10 nws hais li no: Tus tub hluas no nws yuav tsum hais cov lus no zoo heev pub rau koj mas koj lub neej thiaj li yuav zoo na. Es koj yuav tsum tau los mloog cov lus ntawm no. Yog koj tsis mloog cov lus no ces kuv ntseeg hais tias koj lub neej tom ntej yuav muaj ntau yam nyuaj siab rau koj thiab. Tus uas hlub koj tiag nws yuav siv cov lus li ntawm Vajtswv txoj lus. Xalumoos txoj Nkauj tshooj 1 nqe 10 hais li no tias, koj cov plaub hau zoo nkauj heev, ntev npws loo npog koj lub plhu, thiab dauv mus rau ntawm koj ob sab pwg los yog koj ob sab ntiag tsho, zoo yam nkaus li tej txoj saw nyiaj saw kub uas zoo nkauj heev rau koj lub cev. Yog li ntawd, cov lus uas hais tawm ntawm tus tub hluas tuaj es zoo npaum li no, mas yog ib qho uas zoo heev rau koj, thiab tsim nyog koj xaiv tus uas txawj txawj hais lus. Nco ntsoov, cov neeg txawj txawj hais lus no muaj ob hom, ib hom hais hauv lub siab tuaj, ib hom nws lam hais tib pliag xwb. Yam uas hais hauv lub siab tuaj mas tas mus li nws tsis hloov, ho yam uas nws hais ib pliag xwb es nws lam dag koj xwb ces hom neeg no thaum nws nyob ze koj ces nws hais ib tsa, tab sis nws dhau lawm nws hais nws ib tsa. Nco ntsoov kom koj xaiv tau ob hom neeg no kom yog hom tseeb tseeb los rau koj lub neej. Koj yog ib tug ntxhais hluas tseem nyob rau hauv lub ntiaj teb no, koj lub neej tsis yog hais tias koj yuav mus xaiv tus uas coj tus cwj pwm phem phem thiab niaj hnub kom koj ntxias nws xwb, es koj pheej ntxias nws tas li, ib pliag nws nim quaj kiag rau koj, es koj ho rov ntxias nws, nws zoo siab lawm, ces nej ho luag hi ha ib pliag. Tom qab ntawd tsis ntev nej rov sib tham, nws twb ho rov qab ua lwm yam uas nyuaj nyuaj rau koj es koj ntxias nws tas li xwb. Tus zoo li no na, koj lub neej mus tsis tau. Yuav muaj ib hnub twg koj yuav quaj ntsuag rau nws. Nws yuav ua txoj hauj lwm no rau koj tas mus ib sim neej rau koj ntxias li na. Nco ntsoov zaum no kuv qhia rau koj tus ua ntxhais tias, koj yog ib tug ntxhais hluas, txawm koj ntseeg Vajtswv lawm thiab tsis tau ntseeg los koj yuav tsum xaiv tus uas haum koj dej siab, haum koj lub siab nyiam siab xav thiab ua tau tus txiv tsev zoo rau koj lub neej tom ntej. Rau qhov hais tias lub neej ua hluas nyob mas ib lub neej luv luv xwb, tab sis lub neej los ua txij ua nkawm nyob mas nws ntev heev. Yog hais tias neb txoj kev ua neej no puas lawm ib leeg tso ib leeg tseg, es tsis yog txoj kev uas nim no av luaj quas hos, yog qhov uas ib tug cia li muab ib tug tso tseg sib nrauj xwb mas qhov no nws tsis zoo rau koj lub neej, thiab koj yuav puas koob puas npe. Yog li ntawd thiaj xav kom koj xaiv tus tub hluas uas tsim nyog, koj tsis txhob xaiv tus uas koj niaj hnub ntxias nws. Tus uas koj niaj hnub ntxias nws ces tus no txawm tau los koj yuav ntxias nws li no mus ib sim neej tsis kawg. Tus li no nws tsis hlub koj na, ib qho ob qho nws yuav kom koj ntxias nws xwb. Yog li ntawd hnub no kuv thiaj siv cov lus no los txhawb nej cov ua ntxhais uas tseem nyob rau hauv lub ntiaj teb no kom nej paub hais tias nej yuav coj nej lub neej zoo li cas. Ces li ntawd hnub no peb tsuas tham me ntsis me ntsis txog ntawm cov hluas li no xwb. Yog nej muaj lus nug dab tsi nej sau ntawv rau hauv qab no hais tias xav kom qhia ntau tshaj no ntxiv no ces kuv mam los qhia ntau tshaj no rau nej sawv daws. Ces yog li ntawd qhov no yog qhov kuv xav muab cob rau peb cov ntxhais. Es yog li ntawd kuv tsis siv cov sij hawm ntev ntev, kuv tsuas siv lub sij hawm luv luv li no xwb. Txuas ntxiv mus tom ntej kuv mam li qhia txog ib ntus hais tias cov tub yuav xaiv ib tug poj niam zoo li cas thiab. Yog li ntawd peb tsuas mloog los xaus li no xwb. Thaum kawg no thov kom Vajtswv foom koob hmoov rau nej txhua tus uas tau los mloog, kom nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab txawj xaiv nej tus txij tus nkawm uas thaum koj tseem hluas hluas no thiaj yuav kav koj lub neej thaum laus. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej, peb mam li sib ntsib dua. Ua tsaug ntau.